Action Radio. Padayon Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. Mga anak, ari na si Mama. Ari na ako. Nga nagpakita ka pa sa amon. Napulo ka tuig mo kami naging bayaan! Ganon! May guya ka pa nga mag-atubang sa amon? Mga anak, mapaathag ako. Wala ka sang dapat ipaathag sa amon! Wala ka sang pulos sa pasisang iloy! Hindi ka namon kinahanglan! Ginakaugtan ka namon! Maayo pa nga napatay ka na lang! Mama, sa diin ka, di nagkakaginasambit sang iya mga anak, nga ginakauptan siya. Mama, sa diin ka, isa naman kamatahong kag makatalando kasing-kasing kasaysayan diri sa aton nobela sa kahanginan. This is my life. Sa kasaysayan, Mama. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sa bisan anong akala.
Balot saludo sa Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. This is my life. Kagkaron, sa kasupon sa gato nobela sa kahanginan, This is my life. Saya kasaysayan. Mama, sa tiin ka. This is me. This is my life. And I don't give a damn. Naghahapit lang ako dire. May ihatag ko tanda kay Gasaid na. Ay, Kwan, wala diri si Edna. Wala ka ba kay balong may natabo sa tiya mo? Ha? Nga, madam? Ano natabo kay Chay Patring? Patay na si Patring. Nasa labas siya sang bala, sang may mag-inkwentrohan ay sa bukid sang nagligad nga gabi. Ano? Ari diri sa chapel sang baryo ginhaya ang bangka ni Patring. Kuni, kabudlay dito sa bukid eh. Kag isa pa, nahadlok magsaka ang mga tao dito. Ilabi na nga, may natabo kay Patring. Amo bala, madam? Wala kami makibalo ni Mamang. Abo gani nga natingala ako eh. Nga namangkot ka sa akon kung diin si Edna. Wala sila makapahibalo sa amo na. Ay, kung gusto mo, opdanta ka. Akwan, paano yun naman? Oh, nga may problema? Oo. Kwan, wala pa ako masildoan. Paano ako sini makabulig sa ilan ni Chay Patring man? Pilang kinahanglan mo, how? Ha? Ha? Paulamon mo ako, madam? Silin mo, ay ka pa man masweldohan eh. Paulamon ta ka eh. Bayaran mo lang kung masweldohan ka. Ay, matuod, madam? Paulamon mo ako? Nagkagat na. Oo, gani. Paulamon ta ka, pila. Pilang gusto mo? Pwede 2,000? Oo, 2,000? Ayos. 4,000, madam. Pwede? Okay na. Baw, salamat gid, madam. Uy, kinahalokan mo ako? Ay, nga ako nalokanta ka. May maakigaw? Wala, gid ba ya? Why pa ko nobyo eh? Ati ko na mo. May chance sa pagali ko eh. Arman? Ato na si Arman. Ay, ambot Di matunaw ako sa ngalukan niya ko. Ay, ang mga maskulo niya. Wow, katalag ko. Ay, ambot Hindi gina-imagine ko na nga kung siya ang mapamana ko. Ay, maas-as gid siguro ako. Tita! Ay, Arman. Tito! Tito! Hoy, itlog. Ha? Nano ka man? Kasama sa imo Ano ka, Samuel, man? Doon nag-daydreaming ka, tita. Kalayo sa pinsar mo, ha? Ay, ambot, Samuel. Samuel, Hmm. kung mamana ako, sugot ka. Ha? Uy! Mamana ka siling mo, tita? Siyempre, kung may maluwi gabi sa akon, kapag sawon ako. O ano, sugot ka? Tita, pag hinugay ka gani, ha? Kag sino nga buang ang mga sawa si mo? Ano nga buang? Kwan. Ang but ko silingon, tita, nga basi kung pag-asawon ka lang tungod sa kwarta mo. Ay, hindi ako sinaan. Amo, gidi. Oh, Inalagso niya si imo, ang imo kwarta. Kasi naman biyang maluyag si imo, kayo, nagakurinot ng panit mo, ya? ang animal nga hindi ko makambal. Ano nga ko rinot?
Gago sa imo manghambal, no? Kay mo gid sa akon, Samuel, no? Si tita, Blang. Hindi lang bala mga akig sa kunta. Nagalahog lang ko, ah. Hubin ka pa tulokon. Hubin ka daw. Kinainto mo ko, no? Ha? Ano ang matuod, ha? Hubin ka pa, tita. Oh. Nga, tita. May nagtalang nangaluyag si mo, ang talang na nangaluyag si mo tao. Ay, Samuel. Hmm? May ara na. Ha? Oh. Daw amo na gini siya ang akong nga dream boy. Ano? Tay, nagisi ang tahi sa pilas mo. Naganga naman ang pilas mo sa tiil, oh. Ay, Diyos ko. Ina siguro ang rason kung nga agin hilanat siya. Amugid siya, may ng pilas niya, oh. Tabi, tinlui lang kag butang isang bandage. Kinanglan butangan gin man ina sang bandage nung agod nga hindi mahigkuan. Malakat ka rin si Simon sa banwa, tay. Mapabakal ako sang bulong mo. Hindi na. Maayo lang yung pilas ko, Halungan ko nga hindi na mabasa. Pero sok-sok agad permis ang chinilas, tay, ha? Agod nga hindi mahigkuan ang tiil mo. Ay, ano, bikido, hindi ako kasaho magchinilas. Anaron mo gani. Ipakuha ko to karon kay Simon ang chinelas mo sa balay sa bulod. Hindi na lang bala. Kalapyo na kay Sinon. Pataklaro no pa siya iya dito. Tagbalay. Aba, may nagapanagbalay, Edna. Edna? Cupidong? Ara ka muda? Tagbalay. Uy, Sino na man? daw tingog man ina ni Arman? Si Arman, tay? Aris siya? Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon.
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang pilikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Action Radio! Pito ka mga importante nga mapamagi agad mapungga ng paglapdas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agad mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua,
likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ika-3, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ika-4, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ika-5, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ika-6, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ika-7, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Liquid. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. JP Dong, Edna, nagabuilog ako sa kalisod ninyo. Arman, wala na si Chay mo, Patring. Salamat gid Arman ha. Sa daing ka nakahibalo nga ari kami diri. Kwan, dito ko nagalin sa ginaubrahan mo. Si Madam Agata ang nanugi sa akon nga napatay na si Patring. Kaya nahaya sa inyo chapel diri sa baryo. Nga mo bala? Salamat gid Arman. Wala gid ako magdaom nga mo sining maabdan ko diri, Choy. Bisan gani kami, lagi magpinsar kabayaan kami ni Patring. Dali lang Arman ha. Kuhaan ko lang ikaw sang kape. Salamat gid, Edna. Choy, sa banta mo, sinong nagpalupog nga to? Ginkatuan ako diri sa mga pulis kag ni kapitan. Suno sa ila, wala man kuno sang enkwentro nga natabo sang gabi nga ato. Mga sambong ato, mga pirata sa bukid. Ano?
Edna, sinong tao nga ina man? Kwanchay, pakaduha ko. Ha? Pakaduha mo? Oo. Sa side ni ng patring? Oo, Chay. Sa side ni nanay. Ay, abi ko gidanay kung wala na sang himata si inang patring. Chay. Isa pa, daw wala man makamuno sa akong sinang patring, may himata pa siya diri. Anay ka, sa di na sila nag-a-star man? Sa Dunsol. Ah, sa Dunsol? Taga Dunsol gali sila? Oo, Chay. Wala na kami makapahibalo dito kay kasako na gid eh. Ay, maayo gani kay nakahibalo siya. Naghapit ko na siya sa ulubrahan ko. Kag siday agata ang nanugid sa iya, nga dirigin hayat si nanay sa baryo. Ah, amo gali. Ti pahibalo niya to si mamang niya, kagang iba ninyo nga paryente nga napatay na sinang patring eh. Oo, Chay. Inagid ba ng himuon ni Arman? Ah, si Arman gali ang ngalan niya? Pareho gali sila sa ngalan ni Armando ko eh. Arman ang ngalan niya, Chay. Si Kasaya Armando. Ituod gali, no? Pero nag-anggid man ah. Sige, Chay ha. Dalon ko ni Ana yung kape. Oh, sige, Edna ha. Wala kami sang mahimo kundi ang magbinutig. Hindi sila dapat makahibalo. Nga si Arman ang nasugop nila sang magbagyo. Tagoon namon ini sa ila. Wala sang dapat makahibalo. Nga si Arman, isa ka ex-military. Edna, Choy Pidong, Areo, amulan ning mabulig ko sa inyo. Bay, kwarta, Arman? Kadako man sini. Gamay paganin na eh. Pasensya na kay wala ko makadara sa kwarta. Eh, basi wala ka nadira sa kwarta? May-ari pa ko diri, Choy. Yawat pa nga makabulig sa galastoon ninyo diri. Sa kaayo mo gid Arman? Kulang ba na sa utang ko nga kabalaslan sa inyo? Arman, baw sa kaayo mo gid nga tao. Diyos na lang ang bahala magbalik sa maayo mo kabubuton sa amon. Salamat kay Choy. Dako na ini nga bulig sa amon, Arman. Aho, gali. Sa Sabado na ang lubong ni nanay. Hindi ka magkabala ka. Maabot ako sa lubong ni Chay Patring. Arman. Ay, animal. Isang na lang kalibong na bilin nga kwarta ang ginulam ko kay Launit. Pero hindi bali ha. Maganitan ko pag ginang maliit nga to. Kag sila man ni Edna kag Joy Pidong. Nagpatigid sila nga damo kami kwarta. Unagin sila kay Balong nga isang kahig, isang tuka magani kami. Dinahin na lang ko babantay sa salakin ha. Mapaligaspi ako. Mangita ko to anay dugang sa kwarta ko. Kag magbalik diri. Ora, may jeep nga nagpapadurong. Dara ko masakay. Shh! Para! Para! Mayo kay kadamo sa nagdaguro ha. Nagdaguro pagid si Arman. Daw na huya gani ako magbaton eh kay 3,000 gid ang ginhatag niya. Damo gigali si kwarta kas no. May negosyo sila kas eh. Baw, Diyos ko. Swerte gidi yung babae nga mapangasawa ni Arman kas. Amo gid eh. Mabuot si Arman kag karesponsable nga tawo. Oo man. Ay, daginot man ang daguro. Makabakal kita sinisang kape nga ipamahaw sa nagapulaw. Ay, sinon. Kas? Nagaplano ako nga diri na lang kita mapatindog sang payag sa baryo. Kas? Oo, Kas. Delikado kita sa bukid eh. Kung sa temprano pa nga nagsugot si tatay nga diri kami maistar sa baryo, wala pa tani ini matabok kay nanay. Kas? Oo, Kas. Madugay na nga ginalungan ni nanay si tatay nga diri sa baryo maistar. Tungod permi lang ginakibang si nanay sa mga lilupok. Pero wala nagpasugot si tatay tungod ato tong ila panghabuhian eh. Kung sa bagay, hindi mo mapapasol si Joy kay Ti. Kung hindi ka mo maistar sa baryo, anong palang itanaan nyo di ya? Wala.
Maubra kayo mo isang handicraft nga pwerte kabarato sa bayad kung makahimo ko sa basket. Ay, Diyos ko, hindi niya makatrespaser sa pag-eskwela mo kas. Kita mo naman ha, second year college ka na sa pag-maestra. O duwa na gilang katuig, maestra ka na kas. Wala ko man kinabasol si tatay, kas. Tani. Sige na, natabunan ni. Huwag natabasulay, Isa para kayo mo man sa tikang mga kapulisan nga badakpan ng mga samunga at tukas. Kabay pa nga mahatagan sa hustisya ang kamatayon ni nanay. Kabay pa, kas. Diri ko bantay ang biktimahon ko. Mayo kay medyo madulong magbahin yun Dugay-dugay, may malabay na diri. Kinanglan nga mga kwarta ko sa mong. Warak-warak ka naman ako na ni mamang pagabot ko nga wala ko sang darang nga kwarta sa iya. Wara, may kapadulong na diri. Ikaw ang una ko nga biktimahon sa mga gabi. Hud apon ko ang nagapadulong ngayon. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say,
what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa ngaton matahong nga nobela sa kahanginan. This is my life. Saya kasaysayan. Mama, sa diin ka. Ginsulatag sa direksyon ni Annalie Mirabel. Isa naman kaproduksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod, Aksyon Radio. Let me live. Let me live. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natundan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamo gid nga salamat. Hindi ako maka-operate